Bai tin tam boy tese media na hai ring na. Nong nong ring mani karon hangkai tini ani Bwsai iko ani bagai tini bo kok sai tung suka hangkai okong nang Phirokkha bagai nong de semaring hotini Tam ro hai sai to. bo sai tung je ma ang di siti se bo om hai rok ngu ni bo aro kok tok Phirokkha nya da ka ang nong ni reklai ro roi se bo onong ni nokri ma thang rok ni se da te jaga sampoti paglai nyani jono ode rok ni bo okong no sijai sai tung ya Nge jaga ro khle bo pai ni sai tum ala bo de pai sai sung no pai nagi nok kuni khate pai. Family संसार खाजाखैबा नों आंनि गोरिब लेमनाय जोंखौनि सिखायसो आं खांखाबा बबो पायो आंबो पायो दा ब पाइमाखा प्रब्लेम सिगांबो 30,000 रां लेखा बिमनाय फैखोनै न्याव जों फै फैयो 30,000 नि परे हांखाबा दै रां खिथे फानि लिया जे नामो जतो ना मेनेज माखासे Bokha tini sawai tongo bebak no bo mang rang ro te nini monai sungni nini bai sungni kalai bai rogo je sai to mane bebak mong no bini mang rang thangba kya to bosu bono na si no ro obo haike tabuk rang na hoi sai pe haike tabuk no nang bono kang na yo hin sai to mo labu bo bai kubui de. bo tang na si je bo bang tang wala nya na bo ko siada bo siada ang bo bai tang wala lai ba bo rai da saya tong tong kai an mo ko busang kalai kai ba ni busanya ang ma sanai bile Bobo hai rai de se. rai da saya mane ko bo ni buri bai tong tong go an sani purup tong tong go সমস্ত কিছু পুরুপ তঙ্গ নবতি তামনা আনো অর কাগিয়া সিনিবা কাং নং কাগি आं कागिया फटो थाङै कागि जागा समस्त बेपार अदे खलायै बालायना नांगन ने आवकाक साबा बनो तांरो आंनि रेखलाय होया थानि हिनि आं रेखलाय होया बले बनो आं सिंमा बतंगो पुरो बतंगो आं बनो बारे बानो सुं तंगो नङा बुरिनो याकर माया दा बसावा बुरि सारा आं बानचिया हांकाय आंबो बहुत हिंजाक बुरि इंनाय बेले आं बिन बिक सिंगा आं बटान हिया तनसा बुरि सारा आं बुरि सारा तंगि मैया आं नगर थांगा बस नगर थांबले आं रेखलाय होया बनो Bobo bo buria busro palo khana je nora ba ke wala to mane je abure niti bo buria bo. Abang no hoite September ni 2017 ni ang sai mani tabu usura ni joli tong obri ba. Hapan bro kagle ko to na bon tong le tong. Ang bono prai 6-7 batang nogo thang bo haika nogo bijar bo haika nono thang bo bini buma bini bu khoy mai thang saika abri no apurbo bo mana khai tong ani bi jan bi nogo thang nogo jibil thani nong posu de bar sa akok sai tong. Abole busro bala kha je no bi no go buri no thamro. 2021 ni last digiro ko thang. Last dig ro na. Gaite ka se kok je bicharo go je norok nini monai. Je nim bakara no khok sitara sawo nar labule bo bai kubui de. Sana thanga nga gila ma phayo mana kok ng gila ma siga amo bijar mani no tamo amo sai me tiba oka ani mana hima kroi bini bo ma chi hinu siga ani basano hini riwise ani bahana ju yesa go ani tabuni ni ne pha no jeng kalang thang ka jang ne ma no nang phui tong ni ini hinu no phatri magi ing ka nang pa magi ing ri hini hinu ani bini basate doi magi ing khang ka ani basable ani basaka tam no doi magi ing hini de a pas magi ing hini ang hija kono ba ani basane ani basama ngan basaba jang tam phui tong ba ngab aro akok krong nai ni ba bin to krok sunai bile No borok sawo ta pal pal ke param borok kothum lai je bulai kha je nim bakara je no aborok la bo bo hai pal pal bulai kha param borok milai. paran borong no sungai di elakani borong no sungai di sabo sakang yak tisa bo sakang ano thapra duita ri ong khang kai saya ni kesakri hingka ka ba am chiri kin ma hinai bile e pro ka boro anu buka ani bui pro botongo ani duita prescription tongo anu bui angko la angko hospital klai mani anga pro bonong ma ser khai mani ang simin to oro buja khana ba oro buja ge yak bai ni botongo chin parawa oro buja ge mokol wa thijo mongnai botong khana bile sabni jaya ba ora ang sigla tongi maga khache ano kachi gi buna bile ha ang sigla tongi mungko maga khache ano jaga bangnani omok somok phaina bile nokor thani okok phaina bile ang to nung ya bile Ta ka se kok bai do sung tai klai ta bo ta ka se kok je puil le noro ka je doro nismi no mane je oro phaimen hate ono oro nok tanga je phamete je neng nini bo saino ta nini ama babu samili uita rekhlai pong salbrum no rekhlai tongo bu togo men labo bo bhai neng nor khaire rekhlai kya khulai ya sang ma som onek chumai sal jok bla sal jak phono mane phai phai je kok chablai rekhlai o oborok sai kok sik chawi ta nim bo sai to sana thanga kai bo te kumni buri bekai jana ni bagai amok kisu no banok sinai sob kisu no banok sinai sika
kagnani bagi jisi keban sachi nih bah hamya amo masong deklai masong bono tang deklai tong nasa tam deklai tong nasa lah bono masong pai tang ni deklai tong na nembong na je borok to sai tongo tabuk ta kaisa kok norok kak lai khaito jaga jumi jotono mane ma bangnai je bo paimani motor bo jotono bo payo saisung no tei jono odek nani samla bo bai norok abo rina da gosi bo bang kakak lai khaba nang de sikla tong manja gai ang bono jaga ri tong na ne ha ang bono kakasya jaga bang bak tong na ble bakai dia ang bono han bisa tongo bo tongo ang tani bin o jaga na bak tong nasa no tak bani nahar moi tang tabuk je যদি নতা নং bo korok no kene khai tongnai nok seng khai tongnai tu phike nangla bo bai tongnai de gosi nono jodi bo nang mai nono koi mana obai ke tongnai ni rong gosi tomike ang tongya jibon tongya je borong no x dar sakai a borong na hingka bo 1000 bar sabo o borong na nong nai bili mana ha nangano to gui bo thare sika hingka hiba ang thuiga ang to jibon kai kene hitungya bo tongna musungka obrini yakar maya ni boni jisu bo sabu bo nokor thango bo ano kagri thunta ta mang kak tongna sa ang dor bul khai bo borinya hana musungkai bano kugul kagri thun ang kai gya bo kak thun bo se bri hamjama ganang proof tong bile ha ani yago proof tongo bri nogo thangmani tongo ke oro onko buma somai thangai salaimani tongo brini nogo oro bijar khalai kagos potro tongo erpor bono thangai romai mani horni pasta o amo proof tongo erpor usukango thangai je onko mani romai puru apru bana tamsa am botongo nang borogo la nisimani ang toidu se ani bondu rong aro sutong tongo insago ai toidu go ang tini phaya duidin ya ka phaya inso bono ang aro se saiman tongo ang phai tongo ni tam khai sana bathagala munai ha ang bosawo ang borok thang hinsima bosaya ala no burini no ko se saiman tongo ka ba ang no nai thang ka ang phai tongo ni saga kai nang to tongo ba ha ang burini no ko thang bortomano nui pro bini pen sakawa khatsakaw khatijak bini geni khatijak ang nugi phiya de bini te biar pas 6ta nangjak tola hakaw ongko wa tola wa ongko khlajak moi bati gnang te bini khoni chama ba abel jak aro tong tongo ani bo saini ongko kajle se